Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngena cherita ke endang sigi disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai nemu ditu semina dua iti mega cherita da kenataika aku. Tang taja pia arap ke kita teperindang ngena cherita ke dikenataika aku ditu. Nyadi tu nyau kedua kali aku datai becherita kita maka pagi tu. Nyadi enti ulih enggau naka ulih meh aku becherita ke kita sehari tu. Nukal hari ku kena ulih becerita uhh berapa hari tu nyadi tak meransang diri meh tau. Tang munyi ku aku enti utai nya enda ulih iya pama ga kitai berunding ka ngetu meh nepia kita iya. Nyadi ngambi ka kitai enda entu mayuh enda muai peluang kena becerita aku ka neruska cerita kitai ke tengah hari tu peninga nyadi ke sekali tu penatai aku. Ka nampung ke kita cherita Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin ke ngiga menua nyamuk betanduk. Ka amat aku betanya ke cherita ke baka tu bisi ke enda nyamuk betanduk. Tang laban tu ukai mensia baka kitai tu nyadi utai nya nadai utai ke enda ulih nyadi. Ba menua orang tu deh, nya kebuah nya bisi disebut ke ba cherita, ba ensera tu ukai cherita tu ensera tu batang iya. Nyadi enti nitih ke ba menua kitai ke baruh hari tu nadai utai tu deh. Tang Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tu kebuah iya ngiga nya utai tu udah bisi nyadi ba menua sida iya. Nyam tang meleka meh Bujang ila lengain ari menua antu ku lia tadi. Kenu ko cherita nya udah jauh meh iya ninggal ke menua nya iya ngetu laban iya ke udah bemimpi tadi betemu enggau indu nya baru endang sigi madah kediri terus terang indu nya endang bunsu landak antu iya ke nyadi antu ku lia. Nyadi bisi mega iya pesan sekali tu pintar meh dek amat ulih dek ngelepas diri ari kami nya. Nyadi kedudi hari pira lusa bisi maya dek silap ulih kami dek. Awak ke dek nemu pemintar kami menua tu pia dek ko dara mit tajam kukut bejako enggau iya. Nyadi kenu ko maya nya. Bujang ila lengain tu enggai badu-badu ingat ke jaku indu nya. Nyadi nya meh nyadi ke peduman nyadi ke pengingat lalau tengau kena iya bejalai ingat ke jaku indu nya iya semampai bejaga belama-lama bejalai. Enda tau silap meh nya semampai beringat-ingat. Nyadi. Tak dep pajak ke bejalai kenu ko cherita mayuh amat meh utai ke ditempuh iya. Nyadi sekali tu iya tak meda sungai datai ba siti menua manah amat ga sungai diau ba ba menua nya. Tang taja sungai nya manah iya nadai bisi ninga nyawa orang kenu ko nyadi pajak ke pejalai ngulu sungai nya. Nyadi nyau datai iya ba ulu sungai ukai entu ulu sungai ga nya dia iya tepeda ke pendai orang. Nya baru iya bisi meda bekau endur orang mandi. Manah pendai orang nya. Nyu baka ke delagu enggau bungai tisi pendai. Batu baka ke ditusun endur orang duduk mandi angka endur orang kinu ke Bepalu-palu ke utai ke dikena gari ke dikena meh kelia ukai nemu nama ke gari kena orang kelia enda kitai nemu neh. Tang batu nya sigi batu baka nya endur orang duduk kini maya ke mandi endur orang berunsut nyadi bujang ila lengain tu tadi senang ati hah baik meh nya nyu datai ba menua menua orang meh aku tu enti baka tu. Pia deh ko bujang ila lengain berunding kediri empu. Tang lama iya nganti dia. Iya endang sigi munyi ko ari pun. Laban sekali udah dajar utai. Ngaie iya kepapa. Kenu ko cherita, mesti ka meda sapa orang ke ngempu pendai nya baru iya ka niki ke rumah. Baik ke temu enda temu, menua nyamuk ke betanduk, iya endang sigi enda lalu niki nganti orang nya ke bisi nurun mandi. Nyadi anti anti iya dia selemai lemai laban ke endang sigi nyau ka lemai iya ke datai dia tadi nyau berati ke utai nadai ga orang nurun mandi. Nama orang dia diau ba menua tu tak bangat tak laun nal mandi pia deh ko Bujang ila lengain ulup batu licin bejaku kediri. Enda kala tu nyau udah ka silau-silau sida tu tak nadai mandi. Nyadi enti nitih ke dunya tu pemandi tu endang mayuh orang diau ditu. Tang nama tu tak nadai orang mandi. Pia deh ko Bujang ila lengain ulup batu licin bejaku kediri. Nyadi nyau kepuas iya ke bejaku baka nya mata iya merening ngagai tunga ke atas kin ke. Ngagai tunga jalai engka ke rumah orang nya kin kini laban empai entu peda pendai aja. Nyadi kepuas iya malik kin nyau lemai nyau silau nya baru iya bisi meda siko orang indu mandi. Tak bidik endal bujang ila ngayan tu. Tai indu baru ke betemu. Nyadi indu siku tu bajik da peda iya ari maya ke bejalai ke iya. Iya enda mansut kediri. Laban kebuah iya enda mansut kediri enggai ke indu nya takut enti meda iya. Nyadi enda ulih iya nanya nya lagi. Pia deka runding Bujang Ilang Lengain. Tak belalai mih iya dia. Nganti. Indu nya ke datai ba pendai nya bisi menujuh iti tugung batu ke endur nama ne orang duduk da peda bujang alai ngain ne. Nyadi kenu ko cherita teda enti iya dia lama agi semak agi indu nya tadi lama agi semak agi. Nyadi te dedinga bujang ila lengain. Bisi bejaku indu nya. Apu. Sayau enda meh bala aka aku nadai ditu. Au bisi temuai datai. Sema sida nya bisi ditu baik ga agi bisi enggau aku ngerandau iya. Pia deh ko jaku indu nya dinga iya, indu nya bejaku kediri. Nyadi. Bujang ila lengain ulup batu licin tu enda nemu utai ku indu nya dikira iya engka bisi temuai da rumah sida din tang nadai orang enggau ngerandau. Pia deh ko ati bujang ila lengain enti beketu. Bisi ke enggau ku berandau din sama temuai ke legi. Enti ku niki ke rumah kin legi pia deh ko runding bujang ila lengain nyadi iya empai ka mansut diri. Udah iya ninga indu nya bejako, iya majak belalai. Laban dikira iya, enti iya pansut, indu nya tentu rari. Nya kebuah enggai pansut. Sekali indu nya tan duduk kediri ba batu iya ke dipeda sigi endur sida nya duduk meh batu nya ukai endur nama. Sebedau mandi. Nyadi. Bejaku kediri ga indu nya dinga tak nyelai. Nama ka datai ngagai menua orang ka belalai. Nadai utai da pelalai ke nya. Ti kitai sigi amat ka datai ka betanya ngagai orang. Pia deh ko indu nya ga bejaku nunga ke belakang ngagai iya. Uhh penyelai nya. Nyadi meda baka nya empai ga bujang ila lengain tu. Maksud diri, sapa ke enggau indu nya bejaku? Nama aku? Orang bukai? Nadai ke meda orang bukai ditu. Pia deh ko runding Bujang Ilang Lengain. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita. Indu nya bejaku baru eeh anang tak ngelalai kediri meh kitai. Nadai kami tu takut ke dik deh. Nadai kami tu ka lari. Pansut meh. Pia deh ko. Indu nya bejako baru. Apu. Sapa aku ku indu nya. Nama udah meda aku. Nama aku tu tak nadai meda iya merening ngagai aku. Iya tak nemu aku deh enti nya bejako enggau aku. Pia deh ko Bujang Lengain. Bujang ira lengain nguji ka bejako ngambi ke indu nya ninga. Iya sapa ku dek? Sapa ku dek endo? Pia dek ko bujang ila lengain laban bujang ila lengain meda indu nya biak endar tadi. Iya ga bajik buk panjai nyuka tai deburit pemanjai buk indu nya. Kenu ko. Nedek meh ku aku. Lapa deh. Enda pansut. Nama utai ke nangi utai ke nakut ke dek. Pia deh ko. Indu nya bejaku enggau Bujang Ila Lengain. Ndai udah meda aku menya tadi deh. Pia ku Bujang Ila Lengain. Bujang Ila Lengain kenu ko cherita. Lalu mansut kediri. Mansut kediri ngah enggau kami mandi ditu meh. Bala aka ku udah nadai ditu. Nya udah bejalai dua hari tu udah nadai pulai. Pia deh ko indu nya nyadi bemalam enggau aku ditu ngambi ke bisi enggau aku berandau enti bala aka ku nya udah datai nyamai ga bisi enggau berandau enggau dik. Tu ka kediri ku aja tinggal sida iya enam iko bejalai magang. Pia deh ko indu eh indu nya tadi bejaku enggau bujang ila lengayen. Apu nama pejalai sida te ninggal kediri kediri deh. Nama mayuh orang da rumah kita dia. Pia deh ko bujang ila lengayen nanya indu tadi. Eh. Dini nya bisi mayuh. Ka kami semenyadi aja ke diau menua tu. Nadai orang bukai. Pia deh ko indu nya. Apu meda pendai tak manah amat baka ke duan mayuh mensia. Ooh pendai tu endang sigi dintu kami belama. Nadai tau beri kamah. Burung enda tau mansa enda tau mandi ditu. Enda dasuh. Pia deh ko. Indu nya bejaku, Au pia. Iya deh ko. Bujang ila lengain nyaut iya. Ndai sapa nama dek deh endo munyi ke jampat nanya. Laban ka penda nanya laban enggai enda nemu laban aku ke bendar iya bisi mega utai ke digiga. Nya nyu datai ba menua kita tu. Pia deh ko Bujang ila lengain nyadi indu nya. Lalu nyaut iya, Eeh, Bujang ila lengain. Dik ga nanya ke nama aku. Enda aku malu madah ke dik deh. Anang ketawa dik. Ninga aku nyebut nama aku legi. Pia deh ko indu nya nyaut iya. Nih, ni kitai tau ketawa ke nama orang, nya nah sigi nama ke udah diberi apai indai ngagai kitai. Nadai tau diketawa ka baka aku. Nadai meh tau diketawa. Pia deko Bujang Ila Lengain. Nyadi Bujang Ila Lengain tu tadi nya berunding ninga indu nya tak nemu nama iya. Lalu nyebut nekang deh. Nekang ke nama iya Bujang Ila Lengayan. Alit enda reti. Sapa mih tu? Pia deh ko Bujang Ila Lengayan jaku dalam ati iya. Nyadi iya tadi lalu madah ke nama diri indu nya. Nyadi nama aku Lulus. Pia deh ko indu nya nyaut Bujang Ila Lengain. Nyadi madik aku iya ke siko manis, siko dara, siko chenai, siko basi, renting enggau lengadai. Au nya kami menyadi tujuh iko. Nyadi sida enam nya bela bejalai begiga ke utai. Nyadi tinggal sida aku kediri laban aku ke biak. Asuh sida nyaga rumah ditu. Tau betul amat ga maya aku kediri dik bisi datai kitu. Pia deh ko lulus nya bejaku enggau Bujang Ila Lengain. Nyadi anang ngerari kediri deh. Ari tu. Nganti sida nya datai, anang guai mulai kediri. Nyadi utai ka digiga deh nya. Sida iya engka nemu nunjuk ke deh. Aku tu laban jarang enggau orang bejalai. Nyadi bejalai pan sida iya ti ninggalka aku, aku sigi dasuh orang nyaga rumah belama. Pia deh ko Lulus bejaku enggau Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin. Nyadi indu nya lalu ngemai iya mandi dia. Kenu ko. Eh. Tak lemau enda ga aku tu mandi begulai ngudik dia. Pia deh ko Bujang Ilang Ngain. Eh nadai ke lemau ku nya. Mandi meh enggau aku ditu. Nama utai dek kemalu ke dek. Pia deh ko indu nya. Kenu ko cherita indu nya kalu terjun kai. Nyadi terjun ngagai lubok manah lubok nya chiru amat ai iya indu nya ke mandi dia. Aram meh bujang ila lengain ulup batu licin terjun kitu enggau aku. Pia deh ko indu nya. Nyadi kenu ko cherita bujang ila lengain lalu terjun enggau sirat-sirat iya. Nyadi ba sirat Bujang Ilang Lengain laban iya kendang semampai bejaga bekenya belama daun pingan suba ke selap iya ngagai meh ke mua deh meh ke sirat iya nya enda sigi enda kala dibuai iya nya uhh bejalai kini kia bai kia bai sigi lekat ke dia belama tang meh nya lapis ke ari dalam nyin kenu ko cherita ndai. Bujang Ilang Lengain, lapa ga dek mandi tak enda bebuka sirat. Pia deh ko indu nya ko lulus. Eeh enda nyamai mandi begulai enggau kita enti nya muka sirat tu. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain ndai sigi buka sirat enti kitai mandi kati ko nama ke dikena dek nya basah nya lagi enti enda dibuka dek. Pia deh ko. Indu nya kenu ko cherita. Nyadi utai nya udah basah. Bujang ila lengayen tu enda sigi udah terejun enggau sirat nya tadi. Nyadi kenu ko maya bujang ila lengayen ulup batu licin nguing ke tisi. Indu nya tadi lalu baka ka nangkap langu ugai. Bujang ila lengain. Nyadi ila bujang ila lengain lalu malik ngagai iya. Enda iya. Nyu baka ke ketawa aja merening siku nya. Kenu ko amat manah gamal dek bujang ila lengain. Chukup siga sereta kering. Au, enti tak dibuka deh sirat nya tampak agi tubuh deh dipeda kering agi manah agi entu rindu agi kami ke indu meda deh. Pia deh ko lulus jaku iya. Nyadi bujang ila lengain enda ne meda ulah indu nya kenu ko eh enda ibuh buka pan pia deh ko bujang ila lengain kenu ko cherita. Nyadi. Enti dek enggai muka enda ibuh ga angka dek malu nadai ngawa. Nyadi umbas tuan mandi hari tu nyu udah enda entu dep peda nyu ka silau amat ukai nyu ka silau endang sigi udah silau pia dek ko Bujang ila lengain ngetu ke rumah dek kiya meh tua anang kelalu lama mandi ditu enggai ke. Kelalu lama enggai takut ke bisi utai kena manah datai ngachau kitai. Ukai nya dipeda pia deh ko Bujang ila Lengain. Eeh Bujang ila Lengain nadai utai ke dikenangi ke kami menyadi sekumang ke diau ditu enda kala dikachau utai. Nadai utai ke berani ngachau kami kitu deh. Laban menua kami tu nadai orang ngempu. Endang sigi kami tuyuh iku menyadi aja. Apai indai kami sigi nadai. Kami menyadi aja meh ke diau ditu. Pia deh ko lulus bejako. Nyadi Bujang ila lengain kebuah ke ngemai pulai laban meda hari nya ke nyau udah petang utai ke nadai entu dep peda deh. Nyadi indu nya kenu ko cherita nyu kepuas Bujang ila lengain ngemai pulai ke rumah. Ka Bujang ila lengain tu ngemai pulai ke rumah neh. Ngi ti ku enda nya rumah orang. Nyadi seduai lalu mulai kediri amat enggai ke enda meda agi legi. Pia deh ko indu nya bejaku ngan Bujang ila lengain. Kenu ko cherita maya seduai iya ke pulai indu nya dulu Bujang Ilang Lengain bejalai entudi iya nyadi hari nyudah malam tang pejalai indu nya nadai nangi taja pan hari malam mata iya terang baka kitai bejalai siang. Indu nya bejalai ari pendai nya nuju ngagai rumah indu nya empu. Rumah sida menyadi iya tuju iko nya. Kenu ko. Tang bujang ila lengain tu ke bejalai nyu enda eh baka bejalai indu nya ulih ga nitih tang enda bangat baka nya. Kenu ko. Ndai lapa dik deh bujang ila lengain nyu baka ke begama ga dik bejalai. Pia deh ko lulus. Bejako enggau iya. Eii nya meh aku enggai pulai laun mandi tadi. Nadai entu dep peda. Pia deh ko Bujang Ila Lengain. Nyadi kenu ko cherita Bujang Ila Lengain tu dini ka enda meda deh. Bujang Ila Lengain tu ukai mensia baka kitai tu tu. Enti kita nemu laban tu ensera deh. Nyadi iya nya tadi ka nguji. Ka nguji indu nya ke batang iya. Nama indu tu nama bansa iya. Nya utai ka duji labai madah empu nadai apai indai sida menyadi tujuh iko aja dia. Jampat runding Bujang Ila Lengain. Nya mia pama orang nya antu. Antu Bujang Ila Lengain tu ukai mensia antu meh kira iya neh. Tang engka utai ke manah meh nya. Bujang Ila Lengain suba. Nyadi kenu ko seduai iya lalu datai di rumah bejalai tadi. Datai di rumah laban sirat Bujang Ila Lengain ke basah. Eh. Bujang ila lengain. Ulup batu licin. Kasih amat aku meda dek. Sirat dek nya nyu basah. Dek asuh ke muka sirat mandi tadi enggai. Nyadi. Bisi meh utai ke digaga kami menyadi suba. Laban ke kala meda orang ke ngena sirat bekenya, nyadi kami menyadi nguji ngaga utai ke bekenya ngambi ke bisi dikenang, bisi dipeda tanda tu utai ke dikena orang ngelalai ke utai diri. Pia deh ko indu nya, buka sirat deh nya. Ngena utai ke gaga kami tu siti aja meh tu tanda alah sayau ke. Sinu aku ngenang dek ngena sirat ke basah enda alah semun perut legi. Pia deh ko lulus kenu ko cherita. Uhh nyadi tedambe iya sirat iya ke digaga sida menyadi nya. Kenu ko cherita. Sirat iya ke digaga sida menyadi nya ukai sirat tekalung. Nyadi iya ke dikena Bujang Ila Lengain tadi sirat tekalung nya utai ke dipalu iya. Nyadi ngindu nya tak dambe iya sirat nya utai ke digaga ari lema. Nemu kita lema kumang nya rurut kita gaga baka ubung lema kumang nya. Nya ke dapit-apit danyam nyadi ke sirat manah amat. Pendiau nya da peda deh. Tak baka kain enti kitai kemaya hari diatu deh. Lembut deh. Enda baka iya sirat tekalong. Nyadi sirat tekalong tu taja pia da palu kitai lemi enda baka nya tang sirat tekalong bisi manah guna ba kitai. Nyadi lema tu peda deh manah kurang guna iya ba dek. Baka nya ko. Nyadi nama deh lalu suak ke lulus nya ngagai Bujang Ila Lengain. Kenu ko maya Bujang Ila Lengain ke ngambi sirat nya tadi ka meh nukar laban nya ke basah. Iya perlu muka sirat iya. Maya iya ke muka sirat dia meh kenu ko cherita lulus nya ke berati ke iya. Nyadi nama deh tang ngelila. Ngelila ke Bujang Ila Lengain ke muka sirat. Bujang ila lengain laban ka malu nguyang tisi meh. Tang indu nya enda malu lulus enta deh. Kenu ko. Nyau neritik riul lulus nya meda bujang ila lengain ke muka sirat iya. Sekali meh maya sirat nya tebuka. Dia mia nya tadi tak tepeda ke. Pantang sida iya, penti sida iya, utai kena tau sida iya tak bisi bebungkus enggau sirat bujang ila lengain. Iya pun nadai da merening kiya agi. Dasuh iya begari bujang ila lengain. Kenu ko ngena sirat ke diberi iya nya tadi. Nyadi utai ke. Kena Bujang Ila Lengain nya mampul iya tadi lalu simpan ke baru daun pingan nya tebelit ke dia. Amat bejaga amat Bujang Ila Lengain tu nya. Nyo nama deh udah meh iya ke begari ngena sirat nya tadi sirat iya nya lalu de nama tu didal ke di lempai ke sebelah nya nganti ke hari siti. Nyau rangkai nya, nya baru iya ka meleka ari menua nya. Pia deh ko. Nyadi semalam malam nya seduai iya bela enda tinduk berandau enggau pangan diri. Dugau dugau dia meh Bujang Ilal ngain lalu bejaku ndai endo lulus nama dek terlalu enda tinduk. Nyu semalam malam tu nakal amat dek enda tinduk. Pia deh ko Bujang Ilal ngain nanya lulus nya tadi. Ooh kami sigi jarang enggau orang tinduk malam siang baru kami tinduk malam enu kami begiga ku ti nempa. Pia deh ko lulus. Ati Bujang Ilal ngain tadi lalu enda nyamai nama meh bansa orang tu tak nyelai enda. Iya nama pengawa kita nyau begiga ke pemakai malam nama nyuluh pia deh ko Bujang Ilal ngain nai sigi pejalai ngiga makai kami sigi malam pia deh ko lulus. Terus terang lulus nya madah tai iya enda madah ke nama bansa iya empu tak bejalai ngiga makai malam. Kenu ko Nyo meda baka nya. Indu nya madah ke empu enda tinduk malam dia meh Bujang Ilal ngain tadi lalu enggau naka ulih meh iya ngering ke leka mata iya enda ninduk kediri. Nyadi pegila mupuk meh aku hari endur tu. Pia deh ko Bujang Ilal ngain laban ke ka ngiga utai ke tuju ati aku enggai ke nyenda temu enda. Enda alah lama, enda ulih lama aku diau ba menua ditu. Ukai enggai begulai ngundi ditu tang pejalai aku lalu empai teputar. Pia ku Bujang Ilan Lengain. Ooh anang enda guai pulai Bujang Ilan Lengain. Nganti menyadi aku enam iku nya datai. Nyadi kediri aku aja angka enda ulih aku madah kedi menua. Dini endo nyamuk betanduk ke digiga de nya. Nganti menyadi ku datai, sida iya baru nemu. Pia deh ko Lulus. Kenu ko cherita, Bujang ila lengain enggai nganti penatai sida nya. Laban iya ngenang ke jaku Lulus nya, sida ngiga makai malam, siang baru sida tinduk. Tang pengelama iya diau dia enda iya meda idup iya tinduk. Nya nyadi nakal ne. Nya iya tadi lalu berasai enda nyamai lalu semampai bejaga belama lama sapa indu tu. Pia deh ko. Noo nama deh iya mari siti dia Bujang Ilal Ngain tadi nganti sirat iya kerangkai kenu ko. Enti setengah hari sirat nya rangkai lagi. Tengah hari nya meh iya. Ninggalka menua nya enggai iya dia nganti menyadi lulus nya datai. Pia deka Bujang Ilang Lengain ulup Batu Licin. Nyadi kenu ku cherita Bujang Ilang Lengain ulup Batu Licin tu tadi bendar ne nganti sirat nya kerangkai. Nya nama deh iya udah madah ngagai lulus rangkai nya legi baru ku pulai mupuk meh ku nalah tan deh ditu ti nya basah angai nyadi dikena ga pia deh ko iya bejaku enggau lulus. Nyadi kenu ko cherita kepuas puas seduai iya berandau dia nyadi indu nya tadi ka meri iya makai kenu ko nganti ditu deh aku ngintu utai ke tapul kin nganti ku ngangau legi deh makai. Pia deh ko. Indu nya bejako enggau lulus. Enti deh bangat keran ka pulai nganti sirat ne nya kerangkai. Nyadi rangkai agi pulai meh deh. Nadai ku enggau meh deh genda tanti ke menyadi aku. Pia deh ko lulus bejako enggau Bujang Ila Lengain. Nyadi nama deh lulus lalu ngintu utai ke dapur kin. Enda nemu nama utai diintu iya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya lulus lalu ngangau ke Bujang ila lengain makai. Maya iya ngangau siku nya makai iya lalu pansut. Pansut iya tadi lalu ngambi ai ngena genuk. Ambi iya ai ngena genuk. Bujang Ila Lengain mas tama ke bilik makai. Iya lalu nanjah sirat Bujang Ila Lengain ke ka rangkai nya. Tajah enggau ai baru tadi udah ka rangkai kira ke rangkai bulu. Tang iya tinggal Bujang Ila Lengain nya tama ke bilik tajah enggau ai basah baru sirat Bujang Ila Lengain tadi. Kenu ko cherita de nya baru iya tama ke bilik lalu berandau enggau Bujang Ila Lengain. Bujang Ila Lengain datai din tadi enda ati ngambi pemakai nya lain enda. Rengka bujang ila lengayan tu. Agi berati ke utai ke dempa denah ka indu nya tadi. Nyadi nya kepuas puas iya berati kenu ko dia mia meda utai ke denah ke indu nya tadi. Tak segala magang magang memesai tunjuk indu kaki kedua. Mit gi meh kedua tang utai nya tak segala magang-magang enda nemu nama utai nya. Ari nya iya tadi enda berani nyapai utai nya. Lain enda dipeda iya. Au enti tak salah peda tak baka telu pelia jelu telu pelia mensia meh nya ke peda iya. Nyadi pia mega lebuh iya ke beratika utai ke dengkah ba endur utai kena kitai ngirup ai nya. Nyadi iya madah nya ai irup. Tang sekali Bujang ila lengayan berati ke utai nya baka darah-darah utai nya dipeda. Nyadi Bujang ila lengayan enda berani makai utai nya enda berani, ngirup ai pun enda berani. Agi tegi-tegi. Nyadi tak datai meh lulus nya naih Bujang ila lengayan. Lapa dek enda ti makai utai udah denah ke. Pia deh ko indu nya bejako. Eh kenyang aku tu. Pia deh ko bujang ila lengain ninga iya madah kediri kenyang anang baka nya enggai makai mayuh makai mimit. Pia deh ko lulus. Nyadi bujang ila lengain laban udah meda utai nya nyelai nya iya madah ke empu kenyang. Sekali iya malik kin baru dia meh meda utai nya asi tang siti ne tadi ai amat ai amat nya neh. Tang utai terubah iya meda tadi lain enda. Nyadi sekali tu peda iya asi. Tang taja baka nya bujang ila lengain ulup batu licin enda makai enggai laban iya berati ke utai nya. Tadi iya meda lain tu lain tat ke aja neh ibuh nego aja ga udah aki pia deh ko Bujang Ila Lengain iya lalu pansut keruai baru kenu ko nyadi iya ka berumban mulai kediri ari endur nya laban udah bejanji nganti sirat iya ke rangkai baru iya ka pulai ari nya. Pia deh ku janji iya tadi. Tang gama iya sirat ke tanyu. Hari nya udah tengah hari. Empai ga sirat rangkai tadi udah ka rangkai bulu tu nyu basah apu. Nadai ga hari nama bisi ujan hari tadi. Maya tua ke berandau ke dapur tadi. Pia deh ku bujang lalu ngain. Enda nemu angka bisi mesi-mesi mimit. Pia deh ku lulus. Nyadi ku jaku ka nganti nya kerangkai endur mulai kediri. Pia deh ko Bujang ila lengayan tu nyelumpai rangkai. Nya nyadi au empai ngasuh dek pulai meh nya Bujang ila lengayan. Angka sigi ngasuh nganti bala menyadi aku datai. Pia deh ko Lulus bejaku enggau iya. Nyadi ba runding Lulus enti menyadi iya nya datai bisi peluang endur sida iya. Nangkap bujang ila lengain ulup batu licin tu ngulih utai ke kedeka sida iya ba iya nya. Ukai manah sida lulus tu deh. Enda manah. Bisi utai ka dikereja sida iya. Enda nemu bansa nama empai temu kitai. Bujang uhh nama tu sida lulus tu sapa sida nya sida menyadi nya. Nadai apai nadai indai. Kenu ko. Nyadi meda baka nya tak ante iya. Sirat nya kena enggai meh kelemai. Enda pansut iya kenu ko. Ukai enda tama ke bilik. Sigi ba ruai dia meh. Berati ke nya. Enggai ke siko nya bisi ngachau sirat. Tet ba ruai dia dugau dugau hari benung bangat enda panas. Iya meh enda lama gama iya. Sirat iya nya tadi. Peda iya tak udah rangkai bulu. Rangkai bulu jampat nya rangkai bulu deh. Tadi enti enda duleh lulus nya udah rangkai nya. Nyadi kenu ko. Enda lama da tu. Pia deh ko Bujang Ilal Ngain au duduk dia meh. Enti nya enda lama da. Pia deh ko Lulus bejaku. Nyadi Lulus tak enggai nyau ari iya. Kenu ko cherita. Maya seduai ke duduk dia nganti sirat nya kerangkai ari pen nyu udah ka ngalih-ngalih iya. Nyo nama deh dia meh Bujang Ilang Lengain ulup batu licin ninga orang tak datai. Tak mayuh munyi iya datai. Tau orang nya tak ketawa dinga. Hai wai. Pia deka ketawa orang nya. Au nya baka bisi desampi ke utai tu. Kitai ngiga utai ngenyauh-nyauh nya. Utai nya datai kediri empu nganjung diri kitu. Benasip amat ke kitai tu pulai maya tu. Pia deh ko jaku sida enam iko nya dinga nya menyadi aku nya. Pia deh ko lulus datai sida iya nasip amat ende empai pulai. Sida nya udah datai. Pia deh ko lulus bejaku enggau Bujang Ilal Ngain ulup Batu Licin. Nyadi enda lama udah nya ketawa baru udah nya tadi nyerarai ketawa Bujang Ilal Ngain pan nyenyeregu bulu. Kenu ko cherita meda utai ke ngenyelai nya. Ha nyadi meda baka nya Bujang Ilal Ngain lalu ngeruntun sirat iya nya tadi. Teruntun iya sirat iya. Iya pan lalu belanda ngerari kediri. Nyadi duko iya taban ke iya sangkuh taban ke iya. Iya bisi duko enggau sangkuh aja. Aaa enda entu ka nyadi bepegai jari iya laban nya megai sirat megai sangkuh megai duko nya tadi. Nyadi sirat iya ke diberi lulus nya agi dikena iya kenu ko tang sepi utai te enggai nyadi. Dia meh iya nya tadi kenu ko cherita. Tak leka ke sirat iya nya nya leka ke sirat ka penda sirat iya ke diberi lulus betaban ke. Nyo nama da sida nya tadi lalu nyerarai ketawa ngagai iya ari penyu lemai selemai nyadi lama agi nyau nadai agi ngenyawa utai nya dedinga. Bujang ila lengain. Lama agi nadai agi laban hari ke nyau lemai nadai bangat jauh iya tadi iya perlu bemalam uhh ba endur kenu ku iya bemalam iya dia tadi nya baru iya ngetu ngaga nama tu ngidup api laban utai ke ngagai nya tadi udah nadai dinga. Empai nemu nya ke antu nama semua deh tang ninga ketawa nya aja udah ngasuh iya takut iya lalu ngelari kediri. Nyadi peninga au Bujang Ila Lengain ngelari kediri ari rumah lulus nyadi jam kitai pan nyau jauh amat dah ninggal kitai ida mayuh amat lebih utai diberi aku anang anu aku kita. Nyadi arap ke kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.